Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä Gagauziya radio televizionu programma Eni gün. Hem bän, Natalya Jelezova, herkezini selämneerim. Bu sabaa vakıdını birliktä geçirecez. Kalınız bizimnän. İsteersiniz olmaa kısmetli, taa sık gezintilerä çıkın. İsteersiniz ekzotika uurunda taa ii tanışmaa, buyurunuz da geliniz Gagauziyaya, Moldovaya, bekleriz sizi. Büün bu temayı lafedecez musaafirimizlän, isteerim tanıştırmaa. Studiyamızda Vera Garçu. Sabaanız hayırlı olsun, Gagauziyanın gidi. Hayırlı olsun. Nasılsınız, Vera? Saa ol. Sezon başladı, biz taa iiyiz. Saa olun, ani geldiniz bizä. Gagauziyada, Moldovada turizma ilerleer. Var nasıl deyim, ani yakın 10 yıl o birazçık başka türlü şindi çalışêr. İsteerim açıklayasınız, ne uurda, nasıl, ne bu yıllar içindä oldu, ne türlü çıkışlar? Biz söleyebiliriz ki, başka bir turizm başladı bizdä. Ne zaman başladı açılmaya bölä gözäl erleri, Gagauz sofrası, Karagani, Vinurdi, Komrat. O başka bir çeşit turizmin. Bu bir fırsat insannara göstermäk bir arada emekleri, kulturu ve gözäl programı. Şindi bizim sezon, turistik sezon başladı. Birinci nedän, biz fuara gittik Kişinövda. Orada dört gün sürdü. Biz orada gösterdik Babu evi. Moldexpo orada oldu, ölä? Olêr her yıl. Şindi dä bu sefer hep Gagauziyanın artistleri hem kim taa katıldı oraya, siz açıklayacez. Katıldı Touristic Information Center, bizim turizm bölümü katıldı ve Anna Konstantinovna gösterdi tamamen evi. Babunun evi gösterdi. Anna Konstantinovna Gagauz sofrası başı, ölä? Da. Kongaz küüyündän. Ve Kongaz küüyündän bir takım geldi ve gösterdi bizim düünü nasıl geçti. Çok önemli, ani bu sene biz göstermeliydik bir tek kulturu diil, emekleri ve bir şeylär diişik turizmdä. Ani digital bir şeylär. Ve bizdä Tomayda bir adam var. O bizdä yaptı üç boyutlu otkrıtki ve üç boyutlu video. Ve biz bununnan şaşırdık bizim misafirleri, çünkü başka erlerdä bölä bir şey yoktu. Ne burada vardı bu videolarda, ne açıkladınız, biz dä bilelim, görelim. Bunu göstermeliyiz, çünkü ne zaman biz QR kod gösteriyoruz otkrıtkada, orada canlı üç boyutlu gözäl olêr. Bu bir otkrıtka ve ikinci video. Orada QR kod, bakêrsın QR koda ve orada bütün video çıkêr ve gösteriyor tüm eri. Bu arada biz gösterdik Altın Palas, tüm oteli ve biz gösterdik Gagauz sofrası. Orası çok gözäl oldu ve herkez, kim geldi bizim fuara, bizim erinä, biraz şok oldu, çünkü bölä bir şey dünnedä yok. Ve misafir yaz, ani Rumıniyadan burayı gelincä, ani bizä gelincä, biz onnara gösterdik. Ve tüm gruba, kim bu, ani geçiyordu ve puan veriyordu, onnara gösterdik ve biz birinci olduk. Birinci derkän en büük aldık Grand Prix. Da. Birinci diil dä, Grand Prix, en büük aldık. Biz biraz düşündük ki, diğer bölgelär dä eni açıldıı için ve belki onnara verebilirlär. Çünkü biz bu fuarda, turizm fuarda ikinci defa birinci olduk ve biraz düşündük ki, belki bu sefer bizä vermeyeceklär. Ama biz şok olduk ve çok gözäldi, çünkü biz dört gün boşuna çalışmadık. Diil sade dört gün. Deyni göstermää kulturamızı, adetlerimizi çok-çok uuraşêrsınız, çok-çok bakêrsınız, ani üüsek uurda olsun, insan da tanışsın, hem dä imeklerimizi daatsın. Anna Konstantinovna bizdä studiyamızda annattıydı, ne kadar onnar hazırlandılar, ne kadar onnar oldu büük organizaţiya bu uurda. Da şaştırdınız gerçektän musaafirlerimizi, Moldovada Moldovanın musaafirlerini. Sanêrım ki, kendiniz dä şaştınız, ani bölä bizim adetlär, ani bizim bölä tradiţiyalarımız var. Kimär sıra bileriz bekim tradiţiyayı, ama nesä momentleri bekim hepsini bilmeeriz. Onu bekim bir babuçuk mu sölemiş, bir adam mı sölemiş, onnar sora ölä yumak gibi olêrlar da taa çok biz dä hem kendimizä açıklêêrız onnarı, getirderiz aklımıza, hem dä insana da annadêrız. Bu çok önemli. Nelär taa yapêrsınız, ani gerçektän şaştırmaa insannarı, kim geler bizä, kim isteer tanışmaa bizim, bän deerim, bizim adetlerimizlän. Çünkü onnar çok gözäl, onnar yakın türk dünnenin insannarına, ama gerçektän pravoslav biz, hristianız. Sanêrım ki, çoyu isteer gitmää kliselerä dä, bizim kliselerimiz dä pek gözäl. Onnar da var mı bu turistiçeskiy turda, nasıl deyim, ani bu yolda? Bu sene bizdä dä çok türk geldilär ve oradan gelincä siz düşünmeyiniz, ani onnar kapalı ve bitki camiyä gitmäk isteerlär. Ama burayı gelincä camileri arêêrlar. Bizdä dä vardı bir delegaţiya ve onnar yazdılar, ani Komratta cuma günü biz dua edecez. Bän dä onnara üç kerä yazdım ki, bizdä bölä bişey yok. Yok. Onnar da burayı gelincä... Sanki var. Kişinövda, evet, var. Burayı gelincä onnar zaten annadılar ki, burada kliselär var. Ve çok interesant, ani musulman, ani türk dünnäsindän burayı gelincä onnar da merak ederlär kliseleri. Onnar mumnarı yakêrlar ve sorêrlar. Bazen biz ne zaman kliselerä gidiyoruz, orada çocuklar baptiz ederlär. Ve onnar sorêrlar, bu ne, nasıl geçer? Ya da ne zaman ölüm var klisedä, onnar sorêrlar, nedän onnarın çarşafları var. Ve biz bunnarı annadêrız. Da, çünkü Gagauziyada iki tanä çeyiz var. Birisi ölüm için ve birisi düün için. Ve bunnarı herkez fark etmeer. Ama biz dä okêrız Mariya Maruneviç ve Kuroglu ve orada herşey yazılı, ani şindi bölä adetlär yapılmêêr. Bu çok interesant ve ilgi çeker. Ya da düündä eskidän vardı bizdä dä bölä devişnik. O zaman erkekleri... Kız düünü därdilär, da, kız düünü. Da, da, da. O zaman kızları yıkatêrlar mäta. Otlarlan. Otlarlan, da, gözäl koksun. Ve çocukları ilk defa traş ederlär. Bu çok ilgi çeker turistleri, bir tek turistleri diil da, bizim insannarı. Çünkü bizim dä gençleri, sanêrım ki, çoyu, elbetki, çoyu bilmeer. Şindi derslär var da, okullarda, liţeylerdä üürederlär, ama bölä gözäl gitmää, gezmää bölä gözäl erlerä, orada da annadêrlar bu işleri, bu adetleri. Bizim misafirlär bir tek Moldova diil, yabancı diil ve bizim erli gagauzlar bunnarı duyunca şok olêrlar ve tabii ki gurur duyêrlar. Çünkü bizdä dä bişeylär var bölä gözäl, var, ani elbetki, şaşırıcı. Var, elbetki, bizim dä var istoriyamız, var adetlerimiz, onnar çekilerlär yıllarca, üzlän yıl, taa da çok. Şindi biz onnarı bekim biraz ölä bir tarafına attıydık, kötü bir laf, ama bölä oldu. Şindi onnarı bakêrız ölä yavaş-yavaş çekmää oradan, o köşelerdän, o sunduki, o erlerdän, neredä onnar saklanmıştılar galiba. Şindi arêêrız o insannarı da, kim o türküleri söleyecek bizä, kim o adetleri söleyecek. Onnarı da hep ölä biz yazêrız da, getirderiz aklımıza da, evlat boylarımızı da üürederiz. Da. Bän çok severim bizim insannara, ani gagauzların insannara yapmaa turu. Çünkü onnar başka dinnerlär. Dooru. Ve deerlär ki, biz bunu bilmiyorduk. Ve bu çok benim için önemli, çünkü bän bizim insannara açêrım kendi istoriyasını. Çünkü herkez bilmeer. Ya da biz ne zaman şehir turu yapêrız, kasaba turunu Komrat içindä, insannar başlêêrlar başka türlü bizim erlerä bakmaa. Bu çok gözäl. Nereyi teklif edersiniz taa çok Komratta, Valkaneştä, Çadırda biraz şekilä açıklarsınız, ii olacek. İlk öncä, ne zaman misafirlär burayı geliyorlar, biz kasaba turu yapêrız. Çünkü bölä bakarkan insan ya da erli her gün parktan geçincä bunu fark etmiyorlar. Ama biz gösteriyoruz ve annatıyoruz, neyi en gözäl ve en meraklı. Ya da klisä için biz annatêrız, kim hiçbir şey bunu klisä için bilmiyor. Bu çok önemli herkez için. Çünkü biz bu obyektleri çiçek gibi açêrız insannara ve o başka bir gözellik. Ondan sora Komratta ne zaman zamanımız var, biz gideriz Vinuri di Komrat, biz gideriz keramika studiya. Çünkü orası insannar kendi kendinä yapêrlar suvenir. Sora kendi ellerinnän. Da, kendi ellerinnän. Ne zaman biz isteeriz farklı bir Gagauziyayı göstermäk, biz o zaman gideriz Kirsovaya, çünkü orada iki tane muzey var. Birisi dä bän çok seviyorum, bulgar evdä yaptılar, açtılar, biz dä oraya gittik. Çünkü orada göstererlär milinayı ve onun içindä bölä yazılı пожелание ya da гадание koyêrlar ve herkez, bu çok interesant olêr, ani herkez kendinä gerçek bulêr. Ani tamamen onun için yazılı. Da. Bu çok interesant ve orada biz tadêrız bulgar rakısı, ev rakısı. Ve da, raki. Ve misafirlär bunu çok severlär. Sora kim taa derin kültür için, tarih için duymak isteerlär, biz gideriz bizim ünlü muzeyä Beşalmada. Ve Beşalmaya gelincä, tabii ki biz gideriz deermeni görmäk. Bizdä iki tane deermen var. Biz onnarı ikisi dä göstermäk istiyoruz. Ama annatıyoruz ikisi için, ama birisi gösteriyorum. Çünkü her zaman fırsat yok ikisi dä, da, dolaylamaa. Sora biz gideriz gagauz sofrası. En gözäl, ne zaman bizi karşılêêrlar ekmek ve tuz. Çünkü ekmek ev ekmeyi ve o sıcak ve onu ne zaman bandırêrız mürdüyä ve tuzluya, o çok gözäl olêr. Ve bizim misafirlär gagauz sofrasına gidärkän artık çok aç ve taa tatlı olêr bu ekmek. Ve bu ekmek insannarın akılında kalêr. Sora... Hem dä gözäl, bu bizdä gözäl bir adet. Açan karşılamaa, insanı karşılêêrsın, musaafirleri, alez düünnerdä. Bu da bir gözäl adet. Açan hep ekmek var, ballêêrsın onu, çiçek koyêrsın musaafirlerä. Gözäl bizim adetlerimiz var. Deerim, şükür, ani var ölä insannar, kim onnarı ilerlederlär. İlerledin siz dä lafınızı. Ve Anna Konstantinovna ilk öncä ekmeklän meşur oldu. Ve bunu herkez hatırlêêr, kim taa 20 sene öncä Gagauziyadan geçiyordu, Kongazdan geçincä oradan ekmek alırdı. Ve artık çocuklar, angi geliyor, ve onnar diyor ki, benim babam buradan geçincä ekmek alıyordu. Ve bän bu ekmeyi hatırlıyorum. Ve Anna Konstantinovna meşur erli yemeklärlän. Bän çok sevinerim, ani orada var bir tek kavurma diil, bulgur diil, ama orada da var yemeklär oruçlu, fasulya da var. Çünkü artık bizdä çok misafir var, angi vegetarian. Ve aç kalmasın, orada da bölä yemeklär var. Bu çok gözäl. Hem dä gagauzların Fasulya çok sık yapardılar. Halizdän bilerim, oruç günnerindä, cuma günü hem perşembä günü ya da salı günü, bilmeerim angı gündä, ama bilerim, ani iki kerä aftada insan bakêr orucu da iyerlär bölä oruç imeklerini. O da bir hem çok faydalı, hem dä lezetli. En interesant ki, eskidän fasulya fukaraların imekliydi. Dooru. Ve zaten tüm dünnedä en fukara imekleri artık erli oluyor. Ani pizza İtaliyada, o da fukaraların imekliydi. İmek. Bu çok interesant. Bizdä dä bölä var. Bizdä fasulya, mamaliga. Da, fasulya, mamaliga. Mamaligada fukaraların imekleri var. Ama bizim şindi moldovan aylelär ne zaman toplanêr ve var bayram, onnar mutlaka yapêrlar mamaliga ve yanında balık var ve mujver. Bu çok müjde, da. Bu çok önemli ve interesant. Ve gagauz sofrasında orada insannar bölä turdan sora biraz raatlanêr, imekleri iyer, bölä etli ve gücü alêr başka turuna başlamak. Çünkü biz bir tur içindä dört tane, beş tane noktalara gidiyoruz. Ve sora biz gideriz, tabii ki, Çadırlungaya, at çiftliä. Çünkü orası da bizim en zengin ercezimiz, hem dä orada da saabi Konstantin Keliş, o gerçektän gözäl-gözäl annadêr atlar için, annadêr kendi istoriyasını, gerçektän çok önemli. Hem şükür, ani bu er var, hem biz onu koruduk, hem dä o da ilerleer. Bizdä var fotolar, portretlär var. Biz onnarı var sizinnän birliktä bakalım da onnara da veräsiniz kommentariy. Hadi bakalım portretlerimizi, angılarını hazırladık burada. Siz bu Kişinövdä olêr bizim vıstavka dört gün, angı sürdü. Bu bizim ev, biz onu Kongazdan getirdik, kültür evindän. Biz ilk, kim bu tamamen evi getirdik, ve herkezi şaşırdık, bu bizim misafirlerimiz. Bizim... Neredän taa çok musaafirlär gelerlär bizä? Musaafir geler çok farklı ülkelerdän. Şindi vardı Kataloniyadan, vardı Romaniyadan, vardı Amerikadan, İtaliyadan vardı. Biz dä orayı zanaat işleri götürdük, evet. Ve burada Komratın sengesi var. Biz bölä bir gözäl kupa yaptık. Ve bu çok interesant muzey. Biz onu açtık Çadırlungada. Orada antik kolekţiyonu var. Bu da bizim misafir Gonkongtan geldi. Ve bu bloger Amerikadan geldi. Zaten bu hafta sonu geldi. Bu bizim turistlär, çok gözäl bir grup, pardon, student-turist, angı bizdä praktika yapêr. Onnar bana çok yardımcı oldular Hederlezda ve başka bayramında. Çünkü bän tek başına koşturuyordum. Şindi burada edi kişi vardı ve taa kolay oldu. Yardım ettilär sizä. Da, yardım etti. Bu da Çadırlungaya gittik, Neam Pornit kompaniyaylan. Ve burası bölä gözäl eri gösterdik, Hakikat park. Orası da şaşırdı bizi. Bu da bizim Gran-pri, ani biz kazandık Kişinövda. Ve bu bizim Amerika grup, angı her sene geler. Artık üç sene nasıl gelerlär her yıl. Onnar da tanıştılar bizim artistlärlän. Da. Evelki gagauzlar. Da, da, da. Bu da bizim çocuklarıydı. Biz Pridnestroviyaya gittik, Rıbniţa bölgeyä. Orada infotur yaptık. Bizi orada çok gözäl karşıladılar. Çok gözäl ve eşil erleri var ve çok su var ve çok çeşme var. Bu çok gözäl. Bu da eski klisä, onnarın eski klisesi. Gözäl, siz sölediniz, ani şindi çalışêr milli kampaniya "Neam pornit". Nasıl geliştiriler proektlär bu kampaniyada? Bu proekt başladı, ne zaman kovid başladı. İnsannara göstermäk için erleri, ani bizim insannar bizim ülkedä gezsinnär. İlk öncä onnar gösterdilär en büük bizim erleri, Karagani, Gagauz sofrası, Vinuri di Komrat, ama şindi onnar başladılar gezmää, neredä insan daa az geler. Bu sefer onnar gittilär Kapçak, biz birliktä gittik Kapçak ve Çadırlungayı insannara açmak için. Kopçakta bizi çok gözäl karşıladılar. Köy çok büük. Biz orada köy turu yaptık. Bizdä gösterdilär fırını, gösterdilär bizä deermeni. Baur. Baurlan. Kopçan zenginnii, Kopçan özeli bu. Baur da bizi şaşırdı, çünkü biz... O hepsini şaşırdı, çünkü gözäl bir imek, pek gözäl imek. Biz gittik bir eni kafeyä, orada da onnar istedilär bölä bir gözäl imek yapmaa ve modern ve tradiţional. Ve onnar yaptılar pizza. Ve pizzanın içindä baur vardı. Bizim misafirlär, bloger, fotograf, jurnalist, onnar gittilär bakmaya, nasıl bu pizzayı yapêrlar. Onnar bunu çektilär. Ve sora bu pizzayı biz edik. Çok gözäl, çok datlı ve kim bölä yaalı pizzalar ya da sulu pizzalar, souslu pizzalar severlär, bunnar da seveceklär. Biz onu çok sevdik. Ve bu baur, zaten biz onu Kişinövda gösterdik fuarda ve annattık, bu ne demek baur. Ne demek, nasıl hazırlanêr? Çünkü ölä onun oya da hazırlanması. Çünkü artık kavurma, herkez biler, ne demek kavurma, ama baur ilk defa duyêrlar ve ilk kim duyêrlar, deerlär ki, bu baur, baurçı mı? Biz dä deeriz ki, yok, bir tek Kopçakta en gözäl baur yapılêr. Biraz açıklar mısınız, nedän yapılêr, nasıl yapılêr? Belki bilersiniz onun istoriyasını, bu imeyi. Etlän yapılêr. Normalde standart. Bän dä herkezlän kavga ederim. Neçin? Çünkü standart baur yapılêr bir tek koyun etlän. Ama şas yapılêr, şindi yapılêr dana et ve domuz et. Bu çok önemli ve et, nasıl türkçä et, gagauzça yaanı, pardon, yaanıylan yapılêr. Orada çok-çok baharat yapılêr ve o kurêr. Bölä kurudêrlar onu. Вяленое olêr. Ve kurudêrlar onu biraz ölä ateştä, yani korlarda, ölä mi? Da, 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 ani biraz da kokulu bölä olsun. Ve bu çok gözäl bir imek erkeklär için, adamnar için. Enerji verer. Da, adamnar için, ne zaman onnar maazada durêrlar ve şarap daatêrlar. Dooru, dooru. Bu çok önemli. Çünkü eskidän, biliyorsunuz, kadınnar maazalar içindä girmiyordular, ne zaman orada adamnar vardı. Çünkü bu başka bir proţedura. Orada bir tek imekleri brakmak gerekiyordu ve çıkmak gerekiyordu. Bölä eskidändi. İlerdän bizim, bän bilerim, benim babum da annadardı, açan adam iyärmiş, karı lääzımmış dursun da sade izmet etsin, ani bunu versin, onu versin, bir tarafta otursun. Öleymiş bizim adetlerimiz. Şindi diiştilär. Soracım, diiştilär adetlär yavaş-yavaş, açan oturardı bir tarafta gagauzlar, adamnar, bir tarafta karılar. Düünnär dä ölä olardılar. Ama sora yavaş-yavaş, deerim, diişildi dä şindi hepsimiz barabarız. Bu, biliyor musunuz, nedändi? Çünkü adam evin başıydı. O evinä ekmek götürüyordu. Karı da saygılık götürer. Da, da, da. Ve en gözäl parça adama veriliyordu. En büük yanı adama verilirdi. Da, da, da. Ölä. Dooru. Bölä gözäl adetlerimiz vardı. Ama biz artık, kadınnar çalıştıı için bölä biraz diişti. zamannar. Ölä, karılar o zaman taa çok evdä oturardılar, uşaklar vardı çok, uşakları bakardılar, imäk hazırlardılar, ama neysä kıra da gidärdilär, kırlarda da çalışardılar. Sora yavaş-yavaş karılar taa kuvetlendilär, taa aldılar taa çok üstünä zanaatları, çalışmaları, bilmeerim, ii mi, diil mi ii, vakıt gösterer. Vakıt gösterecek. Ama dooru. Şindi sölediniz, ani çekilerlär dä bizä Gagauziyada, Gagauziyaya, Moldovaya. Ne taa lääzım yapmaa, ani gerçektän bizä gelsin taa çok insan, taa çok mayıl olsun, ne söleyeceniz, ne bekim nasaatlar vereceniz? Çünkü görerim, ani insan da çoyu hazırlanêrlar. Şindi çoyun var içerilerindä, evlerindä bir içer mi, bir küçük bekim evcääz mi ya da bir köşä, ani tertipli maasuz adetlärlän, maasuz orada kilimnär koyulu, çeyizlik mi, vardır, biz dä ölä evlerä gittik, vardır, bän dä gittim Başküüyünä, bulgarlara, Gagauziyada da var, Svetlaya da vardır, gittim. Çok gözäl, çünkü hep karşılêêrlar türkülärlän, oyunnan, muzıkaylan. Herkez bakêr göstersin en önemli işleri, angılarını kullanardılar bizim babularımız, dädularımız, göstermää gençlerä. Ne yapılêr taa, ne düşünersiniz taa yapmaa, ani taa da ii olsun, taa da zengin, taa da çok insan teklif etmää bizä? Siz bilersiniz, eskidän bir tek babular bizim bunnarı koruyordular. Ama artık sandıklarda. Da, sandıkları korardılar. Ama artık moda mı geldi? Artık bunnarı annêêrlar, gençlär dä annêêrlar. Bizdä var Hakikat park Çadır-Lungada. Orada bir çok bölä sanat çocuk var. Ve o bölä yaptı bir er, herkezdän diişik. Vinurdi Komrat benzemiyor, Gagauz sofrası benzemiyor, Karagani benzemiyor, başka bir türlü. Orada ve modern, ve tarihli. Bu çok önemli. Biz dä bu kompaniyaylan Neam Pornit orayı gittik ve onnar biraz şok oldular, çünkü bir arada modern ve bir arada o kadar gözäl korulu adetlär. Bu çok önemli. Ve bu çocuk, ani belki siz bilersiniz, bizdä bir oyun var. Bu da oyunu o çıkardı. Babularlan konuşarkan annadı ki, babu küçüklän bir oyun oynuyordu. O da sordu, ne oyunu, ve başladı aaraştırmaa, ve Moşkov kitabına buldu bu oyun, Kuran. Var, var. Şindi oynêêrlar bu oyunu. Ve bu çocuk erindä çok büük bir Kuran yaptı. Ve biz orada taşlan ya da tek başına bölä durarkan, çok insan varkan, bölä dä yapabiliriz, oyun oynayabiliriz. Ve bunu annattınca insannar şok olêrlar, ani bölä dä bişeylär vardı, ani gagauzlar için şok. Ve yabancı misafirlär için çok ilginç geler bölä şeylär. Ve bu erindä ve modern, ve tarih, ve bu çok gözäl bişey. Çünkü biz bir anda eni bişeylär açêrız gözäl ve aynı zamanda tarihi annadêrız. Ve bu çocukta orada da şarap çok gözäl. Ve zakuska, yanında da zakuska var. Ve suuk imekleri. Da, suuk imekleri. Ve bän ilk defa orada gördüm sızırma. Ani veriliyor. Ve şaraplan bu sızırma da bizdä ilerdän olardı da, maazalarda hep tutardılar. Da, da, da. Hep adamnara bir şarap, bir filcanın şarabın yanına sızırma verilärdi. Bu, ama ölä gerçektän gagauzlarda bölä bir adet, musaafir geldiylän diil bir çay, gel bir çay içelim, bir filcan şarap. Çünkü adamnar tek bakêrlar maazalarında, girginnenerlär, söleerlär, te bendä bu biyaz var, kara var. Teklif ederlär ölä filcan, filcan, ama lääzım bişeylär dä imää. Onuştan ilerdän jambon da asılıydı bizdä maaza içindä, hem dä sızırmalar, imeklär, bahurlar, piinir. Bu bizim zenginniimiz. Bän şaka yapêrım, ani bizim bölgedä, Bucak bölgesindä sürekli sorun var suylan. Bu üzdän burada taa kolay şarap yapmak, ne kadar su. Bu dooru. Bu gözäl, bu bizim zenginniimiz. Çünkü gerçektän hepsindä, sanêrım ki, makar birkaç çotuk, ama var aulun yanında, aulun içindä, hep kadar var maazada bir küçücük mü fıçı, bekim bir taa büük, ama bän dä açan musaafirlerimizä söleerim, ani ilerdän bizdä vardı evlerdä 1 ton, 2 ton şarap, nasıl bölä şaştırardı insanı, çünkü ne, nasıl bölä olur mu, ne bundan yapêrsın? Ama bir musaafir mi geldi, ya da gidersin musaafirlää, ani ölä bu bir adet, gözäl bir adet. Ve siz biliyorsunuz, çok enteresan, bizim misaafirlär buraya gelincä, bizim maazalara girincä, ani diyorum ki, moldovan misaafir gagauzlara gidiyor, maazalara, ve en çok bizim maazalarda, evindä var Zayber. Zayber şarabı. Zayber şarabı. Zayber şarabı. Ve herkez sora sorêr, biz neredän Zayber alabiliriz? Bän dä diyorum ki, bir tek evindä ve onu aramak lääzım. Ama şindi Başkaliyada yapılêr bölä fıçıda, pardon, fıçı diil dä, butılka, şişe, şişedän ve orada yazêr Zayber. Ve bän artık 10 tanä aldım şişe, benim arkadaşlar için Kişinöva gönderdim. Çünkü Başkaliyada mı? Başkaliyada yapılıyor Zayber. Başkaliyada moldovan küüyü. Da, moldovan küüyü. Gagauzlar mı yapêrlar bu şarabı? Orası moldovanlar yapêrlar, ama gagauzlar bunu da düşünmedilär, ani onu da şişe içindä koyabiliriz. Ve bizim misaafir arkadaşlar Kişinövda çok sevinerlär, ne zaman küçük bir parça, gagauzların parçası Kişinöva gidiyor. İi, saa olasınız, Vera. Gerçektän şükür ederim, ani geldiniz bizä hem dä annattınız taa bir kerä gagauzlara, musaafirlerä, nelär var bizdä. Gerçektän bizdä var çok gözäl erlär. Bilersiniz, isteerim, siz taa bir kerä yapasınız ölä bir gözäl teklif insana, kim işitsin sizi dä gelsinnär bizä. Ani dinnenmä günnerinä mi baksınnar da gezsinnär, ölä bir tur yapsınnar Gagauziyada. Çünkü bän herzaman deerim, açan düşünersin, ani gitmää bir aşırı devletä, ilkin üüren kendi devletindä, kendi köşendä ne var, onnarı, o gözellikleri göräsin. Teklif ederim, yapasınız bir teklif musaafirlerimizä. Gagauziyada çok gözäl şaraplar var, çok gözäl erlär var, imeklär var. Biz dä teklif ediyoruz bunnarı görmäk ve bunnarı tatmak ve insannara annatmak. Çünkü bizdä gagauzlar çok başka şehirlerä gidiyorlar, başka ülkelerä gidiyorlar ve herkez sorêr, sizdä Gagauziyada ne var? Çünkü bän hiç beenmiyorum, ne zaman bizim blogerlar buraya geliyorlar ve bazı insannarı parkta, kasabada soruyorlar, ani burada ne görülecek var. Onnar da diyor ki, bilmiyorum. İşte bunu bilmek ve bunu görmek, lääzım gezmek ve tatmak. Dooru. Saa olasınız, Vera, saa olunuz, ani geldiniz studiyamıza. Siirecilerimizä dä isteerim söleyim, ani büün bizä studiyamıza, Eni günün programasına geldi Gagauziyanın gidi Vera Garçu. Sabaanız hayırlı olsun, selämneerim herkezin, kim bizimnän birliktä. Teklif ederim, göräsiniz bizim sıradakı rubrikamızı Hızlı hem kolay. Ananas ettän. Bu imeyi hazırlamaa deyni bizä lääzımnı mallar: 600 gram domuz eti, 150 gram ananas konservalı, 100 gram kaşkaval, çetin soydan varınca olsun, 300 gram ezilmiş kartofi, püre, üç rozmarin dalcaazı. Reţepta deyni bizä lääzım olacek geçirili yaanı. İstärsiniz yaalı yaanıyı dana etinnän kestirin, ama temel yaanı domuzdan lääzım olsun. Hazır farşı tuzlêêrız, biberleeriz da karıştırêrız. Böleriz onu iki paya. Bir payını pişirmä kabın içinä geçireriz, düzelderiz uzun tombarlıında, Üstünä dä ananası dizeriz. Üstün koyêrız rendelenmiş kaşkavalı, uyacek türlü çeşittän. Kapadêrız kalan yaanıylan. Farşlan içindili örteriz. İleridä imeyä ananas formasını verecez. Yollandırêrız onu 180 gradus kızdırılı fırına 20 minuda. Çıkarêrız eti, o bizdä yarım hazırlıında pişti. Çıkarêrız eti, üstünü ezilmiş kartofilän yaalêêrız, kalanını çiçeklär gibi üstünü donadêrız. Bundan sora fırına taa 20 minuda 180 gradus sıcaklıında yollandırêrız. Te bölä sıcak imeemiz görüner. Ki imeemiz halizdän ananasa benzesin, bir ucundan eşil dalcaazlarlan donadêrız. Taa uyacek rozmarin. Te bölä gözäl ananas olêr. Ne kadar datlı hem gözäl kesik soyda, bakarsınız. Hazırlayıp ta iyärsiniz. Bereketli olsun! Saygılı siiredicilär, programa "Eni gün" yaklaştı kendi sonuna. Bän deerim sizä, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.